belok bawa sini kanan dia kulfa. Wih, gaga e. Hei, lu jang tunjuk itu, Pak. Tunjuk ini, Pak. Minum telur madu jahe dengan susu. Gimana e? Tiap hari pulang kerja dudu takurung sa. Om Ruben. Yo. Pi mana e? Capek tiap hari dudu begini terus ni. Jalan-jalan to. Lepas lelah. Nah, beta lap motor abis. Om dudu ko, beta mandi cepat-cepat ko. Ko? Ma ini ketua ajak deng Mas To. Dia sibuk, sampe dia sibuk ko. Sibuk ni, sibuk apa? Katong pasiar pi di mana ko? Om Ruben. Tuh. Pake jaket su. Oh, sudah ni. Sudah. Ya, sudah. Jalan ya. Om jalan dulu. Singgah ambil Om Anto to? Pake masker, no? Yoi. Lupa lagi. Gonsa ada ko sonde? Ada. Mantap, pancing jahat. Iya. Betul. Om Anto. Abis nako dia su rusak begini ni. Wih, lu su ke ana aco-aco dong di Jawa sana ni. Ya. Setiap kali buka HP, main ada TikTok terus na. Awe. Katong pi ini apa lo? Tenis. Sama lo, bukan tenis lo. Hai, sama ke anak alay ni. Ini main tau ke sana itu model begini ni, ana su ancor begini ni. Itu ada latihan di belakang dia. Hah? Itu ada latihan di belakang. Itu ada anak duduk satu ronde di belakang. Kan ko bapa juga ada buat dia punya ini. Ini sama kan lagi ni. Ketong sekali. Mau, kalau mau, mau. Atau mau ganti yang tiga orang? Tiga orang sa, coba. Oke, tekan. Jang su. Katong pi pasiar ke mana ko? Supaya om juga tau kalo dunia tu taselebar daun kurma. Hah? Daun kurma apa? Daun kelor ah? Oh, be baru tau. Motor semua hidup dah. Keluar, keluar. Beta dorong sa ko? Beta dorong motor sa. Motor. Oh, son suruh beta ambil kunci motor. Mau ambil kunci? Sabar. Katong duduk di depan sini sa to? Ya? Duduk di bawah sini ni. Bisa? Bisa. Weh, pikir beta boks mangkali. Kunci dua. Naik. Yo, yo, yo. Hati-hati, yo. Awi ini su gaga e. Su gaga makanya. Untung baik ko. Bosong ini apa? Ajak beta ke sini o. Bosong bae, bosong su ajak beta datang sini. Kalo sonde beta son tau ini su bagini gaga ni. Itu orang dengar, son malu ko? Beta son tau na. Makanya tadi ketua umum bilang dunia tak selebar daun kurma. Daun apa? Kelor, kelor. Oke, oke. Karmana? Gaga. Ngeri di sini sekarang. Itu lopo dong tu orang bikin tu. Hah. Daun alang-alang. Alang-alang ko? Alang-alang ko? Kira seng. Au itu. Sini belok bawa sini kanan likun, Fa. Lu omong apa? Omong pake apa? Nanti orang dengar. Omong pake bahasa Indonesia, nanti orang dengar bikin malu-malu son. Tahu to. Hai. Ini Kota Kupang. Jadi omong pake bahasa apa? Indonesia sa. Ah, ni kodong su simpan kursi banya-banya, tenga malam sonde ilang. Su terlalu sama ki. Ini ni yang kurang, main kurang jauh. Oh, main kurang jauh. Kampung bagini tu besok pagi datang son ada lai. Ini Kupang, Pak. Kota kasih. Ini kalo deka deng kampung maka bisa kas pindah samua. Jang terlalu banya, nanti orang kira katong buat film. Lai-lai psikopat. Katong pulang su ko minum kopi. Hah? Minum kopi? Bikin kas katong kopi di rumah to, di om. Om minum kopi apa? STMJ. STMJ itu apa? Susu, telur, madu, jahe. Aneh. Bikin o. Nah, ada. Tenang. Jesu. Wih, gaga e. Lu jang tunjuk itu, Pak. Tunjuk ini, Pak. Mas Gun. Yoi. Kopi dolo, kopi, kopi, kopi. Kopi apa? Kopi tadi bikin STMJ. STMJ yang dia pung gambar buaya tu kan? Gambar susu. Hah? Susu. STMJ. STMJ, susu tanpa jaminan. Susu, susu. Jadi susu. Capek ya. Wih, ma asli kopi Kupang tambah gaga. Ya, kan? Minta ko beta masuk kas panas aer lah. Oh, iya. Om Anto, dia punya pake madu, jahe dan telur sa. Susu? Susu dokter larang beta minum ni, karmana? Biar beta pegang sa. Dokter. Wih, terus minum karmana tu? Madu, telur, susu. Susu sonde. Dokter larang katong minum susu na, jadi pegang sa. Om Ben. Om tadi ada beli Om Rizky sonde? Kita putar di metua, kapan katong pi itu? Sonde beli. Om Rizky ada naik di oto remote, di metua dorong-dorong. Ais dong baganti. Di metua naik, baru Om Rizky dorong. Tadi be jaga mantu sana, mantu ni kan bingung-bingung to. Tapi di tempat tadi ni. Beta mau togor, hanya beta takut dong dapa lia nanti katong omong panjang lai, biar bilang nanti katong talalu urus dong pung urusan ko apa na, biar pulang. Sampe dapa lia tu be suruh pulang tu. Kalo itu pasti Aji dengan Yana tu e. Ha, Kak Yana tu, itu su. Ya, tadi be katumu, be lia om ada pi om pung sudara tu. Itu sapa? Ana di situ dong. Rumah situ. Be pi roko. Bukan lah, bukan roko, tadi kasi beta tapi ada sini ni. Aduh, ini son tau malu batul e. Su pi bawa ini. Weh, roko masih talalu banya ni ma. Ko katong kembali ko kasi dia se ko? Tapi dia, mana bisa. Aduh. Roko bae, bu pernah isap sonde roko, roko mahal tu. Roko masih banya ni. Aduh, ini son tau malu batul ni. Apa, petek? Su besar to? Cari. Bonus, ah? Jang mara. Petek paling mahal. Oh, ya, om, tapi ini mantu buat kopi, ko dia pi tidor ini? Haca kopi! Haca kopi! Oi, mantu, kopi dong, mantu. Lu ajak datang minum kopi ais baru. Atau begini sa ko? Katong mau ritual sini. Bos, minum kopi sih jangan terlambat ya. Terus tidur. Mari, mari, mari. Om dia bikin kopi. Ini katong harapkan dari tadi ni. Aduh. Minum, minum. Contoh dia. Mana lu? Ini? Kopi apa? STNJ. Oh, susu. Susu. Minum susu. Minum telur madu jahe dengan susu. Oh.